Dyna chi Ernest Gant yn cerdded oddi wrth y stiwardiad ac ni'n edrych ar ganol y prif gylch gyda'r adran dy Pencampwriaeth yr Ebolion. Yn wir, cymalsa Elsie May yw'r Ebolis. Yna Rothdale Princess Magic. A hefyd maes mynach ffôl. Oedd heb gael ei enni pan oedd yr ensis yn mynd mewn, felly safau menw drian eto. Maes mynach Nicola Davies, ie? Ie, na ni. Ochr Llambed. Ie, cywir. Felly Nicola yw cadeirydd Cymdeithas y Sioe Frenhinol erbyn hyn. Am y flwyddyn gyntaf. Ie wir. A mae sawl maes mynach wedi cael roset. Felly siŵr fyddan nhw'n hapus. Hapus di hwnt. Blwyddyn dda i Nicola. Mae'r het wedi diosg. Cemais Evans, y steward, yn ogystal â Aled James. Gweud Llambed, cribyn yw un, dy fe? Wrth gwrs, mae yna wahaniaeth yn oes. Mae yna wahaniaeth. Mae eisiau bod yn ofalus. Mae fe, mae'n un o'r cribyniad, ond mae wedi gweud neu hunan. Na ni. Gyda'r Ebolion, beth fydde yn denu'r llygad i'r hoi'r Pencampwriaeth? Credu chi'n edrych ar gyfer patrwm rhywun peth a fydde fe'n edrych mewn rhywun arall, dim ond bod e heb eto di tyfu mewn i'r patrwm na, os chi'n gweld beth fi. Mae'n edrych am rhywbeth fydd yn tyfu mewn i beth mae fe moyn. Felly yr un peth i'r adde, yr un patrwm, just yn llai, a llai eiddfed. A bod e'n naturiol, bod dim gorfwyta? Ie, na ni, ie. Chi'n cytuno ar patrwm ar un o bryd? Credu bod i patrwm wedi bod yn gyson yn diwedd. Odi, ma fe. Mae'r brener wedi mynd am Odi, ma fe. deip mae'n hoffi. Y deip mae'n cadw hunan, wrth gwrs. Mae gyda fe farch Gwenllan sydd yn mynd nôl i wad Giler. Felly mae'r gwad hynny wedi bod yn amlwg iawn yn yr cyffyle hynny mae wedi rhoi ar y brig oherwydd dyna'r teip mae'n hoffi. Felly mae'n dim surprise pan ni'n gweld y gwad hynny'n dod i'r brig bron ym mhob dosbarth gyda fe. Cymalsa Elsie May fi'n credu sydd wedi chael. Na nhw yn cael llun. O'r march Northwick Bon Jovi. Mynd nôl yn i'r 80au fyna. Nôl â fi i'r 80au ddylen ni fyd. A'r gaseg Trefalion Sedi. Fi'n credu Abigail Symabel sy'n wrthi, felly fydd hi wrth i bodd, mi'n siŵr. Wyt ti wedi dangos Ebolion? Nagw. Fi'n credu mae hwnna'n job hollol unigryw, achos chi byth yn gwybod beth fydd Ebol yn neud. Pan chi moyn nhw drotian, maen nhw ddim moyn. Pan chi moyn nhw sefyll, dyn nhw'n moyn. Felly, mae hwnna ddim yn job i fi, sa'n credu. Mae eisiau llaw, grif a... Oes, ma fe. Mae dan nhw feddyliau hunain fel ni'n gweld ar hyn o bryd. Yn union. A whare teg, achos mae'n brofiad gan bod nhw mor ifanc, mae'n brofiad newydd iawn ac gan gofio bod ni wedi colli sawl un hefyd. Odi. A bydden nhw'n prynu dechrau dysgu arwen mewn gwirionedd, lle mae dod i rhywbeth fel un wedyn, mae'n brofiad a hanner. Dyma ni, mae'n dangos beth mae'n feddwl iddyn nhw i gael gafel ar y Pencampwriaeth, llon gyfarchadau gwresog i cymalsa Elsie May. Ac Abigail Symabel fyny ar ben i digon.